Houbung lamkai ho le houbung mite ho jousen President welcome na tabanga neikou ahi kahen. Chijeh in nachung uva kipa thu kahin seijin, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in. Tuni jingkah in leiset mihem ihi nalai jeh uvin, kei a dinga ka senior tamtah lang hana tou uvin. Amaho jana kahin pen, chule houbung sunga Board of Deacon ho ahin, chule houbung sunga government officer ho, chule pate ho, nute ho, nungah gollhang ho, nabonchauvin, tuni jingkah hin, Kuki Baptist Convention tohkhompi loi le gol ho jouse le keima insung mi ho jouse thalheng in, nabonchauvin i Pakai u Jesu Christa minin salam kahin peuvin ahi. Pathen lhachana hi KBC a appoint kahin muna hi 81 hijongle, 79 a pat na hi Pathen lhachana kahin toh ahin. Pathen lungset in boina hahsatna jat chom chom hung kitoh jongle, pension chan geijin lhachana hung kitong thei jin. Kuki Baptist Convention sunga hin term thum hi Vice President in kahung pangin, abana CEC member la nivei thumvei hung kipangin, committee chom chom a jong hung kijao jingin, achaina pen in, Pastoral Committee, Ordination Committee, committee hina a hung kichaina chilai mun a hin, a term hung kichai jin. Hiche chunga hin, President ding hi gel jong kagel phapon, koima koma jong kapan nom a jong kasei khapon, ahivangin Pathen le mipin pha asah dungjuiya chu, hiche dinmun hi neihin pansah uva, tunia na angsung uva ding thei kahin, tabanga Pathen mite ho, chule hitabanga deisah nahin chan ho jouse, nangho jal in jong Pathen thangvahna kahin pen ahi. Anina a, Kuki Baptist Convention kiti tenga hile hin, sumil theilou khat aumin tujang vai chunga kisumil thei pon ahi. Anina a, KBC Central Church akiti tenga ahile, sumil theilou chu New Lamlen ahi nahi. Hijeh chun sumil theilou geldoh jing jing khat kiti hi chihthei angai jin. Miho hin vetjuiya einei ahi. Miho hin eisumil poi. Mihon alungthim hin eiching jing ati chu, akilangin. Hijeh a chu thil khat akibol ding tengle tujang vai chunga kipanin, Central Church level a thil khat akibol ding tengle New Lamlen akitin, aban bana hung ho chu tun Central Church tamtah nei jongleu hen, eiho hi abul hiuvin ahi. Hijeh chun hitabanga ihung khantou tou uva, tuni chan gei ihin phah ho hi, koidang jeh ahipoi, number one Pathen ahin, anina a church member ho, ikilungto nau le Pathen igin nau le, Pathen lenggam a dinga ihung phal nau ahi ti kamun, chijeh in jong nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Ihouin u ihin sah jou tilou chun kalungthim a hin kagelin, 1976 kum chun Maolanga Tungjoy a khun houin kakai jin, Pathen thu kasei jin. Chulaiya chu Manipur pumpi a dinga hi houin hoipen chu Tungjoy ahi nahi. Ahouin sah dan u chu, noi langa pat na song ahin set tou, ahin set tou, ahin set tou uva, achung vuma hi houin asah uva. Ahouin sah u jong chu, song aning li a kikhenga asah uva. Chule hilanga hi, ima jouse practical cha fit abol uva. Ahouin sunga chu kalutna thu isei a le ging ding ding hi chu. Kalungthim a, hiche tabang houin hi o, KBC in jong iti neidoh dem ti hi kalungthim a kagel chu. Ahile kagel jing laijin, Pathen in na ahin tong, ahin tongin, tutu dinmun a dingin, New Lamlen Church, ama houin tabang, houin hoitah khat hin neidoh tauvin. Chule Kangpokpi houin ahin. Abana hi Vengnom hung hi ding ahin, Tuibo hung hi ding ahin, aban bana Pathen houin theng, hoitah tah hin neidoh thei ding ho kavetna ahile, Pathen in vang, Kuki Baptist Convention phatthei boh lou ahipoi, itaonau Pathen asan lou ahipoi, Pathen in eiumpi lou ahipoi ti kamun, chuho jouse jal in jong Pathen thangvahna kapen ahi. Ngailut umtah sopite ho, pate ho, nute ho, loi le gol ho, khangthah ho. Athumna a kalungthim a kagel chu, Israel thusim, ahilouva ahile, church history jat chom chom hi hung kisim jing ahi. Ken jong Lekhabu hoi hoi hi ka ki-order jin, ka sim, ka sim, ka sim jin. Tulang vang hin ka mit jong hat talou jin, lekha sim hi ka lhasam tan. Ka lungthim a hi ni hi ka geldoh jing jing chu. Greek te ho hin achihnauvin Pathen ahol uvin ahile, amahon alhohbu kimansah tauve ti chu. Abana chu Juda ho hin, Israel te ho hin, danthun Pathen ahol uvin ahile, Pakai Jesu Christa thingpel a khatbeh uve kiti chu. Abana chu Paul thusim in vetna ahile, Paul hi miching ahin, mithem ahin, lawyer ahin ahi. Mihon, Paul, ipi atia le nangma hitabang a hin um ham, angol a nahi ta am ati uva ahile, ka ngol jeh a Pathen na katoh ahin, ka ngol jeh a Pathen lhasana katoh ahi, ati chu ipi ham itile, Pathen hi ngol thetna Pathen ihou uva ahile, Pathen alunglhai atina ahi chu. Chujeh chun, keima hi ani anin kathin, ani anin kahinge ti chu Paul in. Chutabanga chu nitin chonsetna ho hi nitin na tha ding. Chujongle anikho mama chu hin kit ding. Hitia chu hinkho iman teng ahile, Pathen lhagao chun eiumpi a, Pathen lunglhaina kihi a, Pathen puihoina kichang ahi ti hi kamun. Chujeh in jong Pathen kathangvah ahi. Sopite ho, tuni hin thepna a kilhen ding hihen lang, chihna a kilhen ding hile, hoilanga Reverend Tonglet chu KBC President hi mong mong ding ham? BA la kipass louva, Bible qualification hoitah tah la kinei louva, ching la kiching louva, imacha kihi louva, ahivanga chu Pathen in pha asah hinte ti chu keima pom dan ahin. Kachihna a eikilheng ahipon, kathepna a eikilheng ahipon, Pathen hin ipi jeh ham khat a alunglhaina kachunga akoi hinte ti hi ken jong accept kabol a, hitia chu mihon jong eimu hinte ti chu katahsan in, chuho jeh in jong Pathen kathangvah ahi. Sopite ho, tu jingkah hin Pathen thu hi aseithem tamtah aume, Pathen thugil hetah tah aume. Hijeh chun giltah seidoh dingin jong nei kineppi hih uvin lang, ahilouva le nangho kipapana nei seidoh dingin jong nei kineppi hih uvin lang, amavang Pathen thu ahin sei ding ahi ti hi ana gel uvin lang. Hitichun chomcha Pathen thun kihoulim u hitin. Sei ding tamtah kalungthim a kagel aumin, hijongle Pathen in ni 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 thum sunga eihoulimpi hi Lhagao Theng in atahsan te akipumkhatsah ahi ti hi kaseidoh nomin ahi. Hiche na dinga chun Bible chang isimdoh jingsau hijongle, Bible chang kasim kon le, Hoipu Palhouvin, Gambih number 2 kapoh laiyin, tot le tah agomin aseijin. Pastor pu, Bible nasim kon le hetsasau isim diu ahi nati lou le koiman Bible chu ngaiponte ti tabang ahi. Tulaiya hi mi Bible hi vel 10 chang simlha um hita chu. Ahivanga chu text a inei ding jeh uva avel a isim kit jiu ahi. Hijeh chun tuni jingkah in Solchahte thilbol, Solchah Bible bung 2, chang 1 na pat na 4 chan gei chu hin sim inge katin. Chule ahol a hiche chungchang apumpi a hi kahin manchah a chomcha kahung houlim ding ahin, Bible chang chu hin sim pan tang kate. Chuin Pentecost ni ahung lhung tan ahile, abonchauva mun khat na umkhom ahiuvin, chuin phulou helouvin vana konin hui hattah nungin bangin ahung gingin, atounau in chu adimsuh jengin ahi. Chuin meikong bangin lei ahung kilah in, akikhan jalin, aluchung cheh uva achongin ahile, amaho Lhagao Theng adim tauvin, Lhagaovin aseidohsah bangun, pao chom pao chomin thu asei pan tauvin ahi. Pathen in isimdoh nau athah beh in eiho dingin phatthei eibohpeh kit u hen lang, taona hin mang kate. Ibonchan chomcha ding u hite, taona hin mang kate. Lungset them, ngailutna le hepina dimset ka Pau thengtah mai ka Pathen. Namite ho hi ka Pakaiyu Jesu Christa jal a cha hina kachan uva, tuni a jong nangma mina kiloikhom thei ja, navahchoi la sakhom thei ja, nathu a chan neikhom thei dinga, hitobang phat phate ho neipeh nalai jeh uvin kakipah un nangma kahin thangvah u ahi. Tuni hin Pakai, hiche KBC Central Church New Lamlen houbung mite toh nacha, nalhacha keima chan neikhom dinga neikoi nauva, sei dinga kangaito na Bible chang ho jong kahin simdoh tan. Pakai, nangman hiche nathu na Bible chang hi athah a namite hin houlimpi a, nalhacha keima kalei kakam katahsa hin mangcha a, kaphat ho hi apatna patna achai tokah a, nalungsetna lhagao a nangman neiumpi diu tia, panpi nangai a thisan thengtah eilhatdoh uva, hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tauva ahi. Amen. Tou tau hite le. Bible chang ihin simnau chu Pentecost chungchang thudol jang patna doi ahi. Ahin, hiche laiya tu jingkah a ibola hiche Bible chang hi kasim ham? Pentecost ni chu lhunglou lai ahi, anikho man ding doh louva. Hijongle Pathen in eihoulimpina a chun, hiche Bible chang hi sima houlim ding hi, hiche houbunga dingin a relevant kasah lheh jengin. Ipi jeh ham iti ahile, houbung hi Pathen in ana phudoh ahin, houbung hi Pathen in aphudoh a kona ikiloikhom uva, ikiloikhomnauva kona hichan ahung gei u ahi ti hi kalungthim a hung kilang a, chujeh a chu tu jingkah a hiche Bible chang hi kahin simdoh a. Pentecost ni chu houbung hung kiphudoh ni ahi. Hiche nia atahsan umkhom ho chu Pentecost nia chu mi 120 ahi ti chu. Mi 120 ho chu aumkhom uvin. Hichea chun, ivetna ahile, Lhagao Theng in amaho a lungkot honna aneijin, munkhat na aumkhom un. Hichea chun, tahsan dihtah in aumkhom uve ti chu. Munkhat na aumkhom uvin, tahsanna dihtah in aumkhom uve, ati. Ipi chu hintem, Pakai Jesu Christa in, nahon chulai mun dalha hih uvin, ati chu. Keima tua kache ding ahitan, nangho kachanglha lou ding nahiuve. Lungmonsah Lhagao Theng achomdang khat kahin solpeh ding nahiuve ti chu. Hichea chu atahsannauva kona dailhasa hijongle, Pakai Jesu Christa in atahsannau aphudet peh a, hilai mun dalha hih uvin atipa chu amahon atuhdet uvin, tahsanna dettah in Pakai Jesu thusei chu atahsan uvin, aumkhom uvin, Jesu a kona hung ding chu amahon angah uvin, Jesu Christa thu a anung uvin, ama sei ngaitah a hinkho aman uva ahile, Pakai Jesu Christa chu amaho chunga ahin vet, ahin vet, ahin vetna, alunglhaina nikho a chu ama hin Lhagao Theng ahin sollhahpeh ahin, ni 50 lhin jeh a sollhahpeh hilouvin, amaho chunga Pakai lunglhaina achuh nia chu aman ahin sunlhahpeh ahibouvin ahi. Pathen thangvah in umhen. Hia chu ivetna ahile, hiche laiya hin 50 days alhin nia chu Lhagao Theng hung kumlha ahi ti chu alhangpin iheuvin. Lhagao Theng hin mun lhentum aneipoi. Houin sehseh a Lhagao um ahipon, adihtah a chu Pathen Lhagao chu hiche laiya um jo ahi. Ipi bolin, Bible chang chu isim leu chun Genesis Bible lang chu isim a ahile, Pathen in mihem ahin semin, mihem ahin sem chu ama ipi bola asem ham, a purpose lenpen vang chu ama Lhagao Theng chenna dinga asem ahi, ti chu na. Hia chu asem jouva chu mihem soh, mihem asoh jouva mihing soh, chua chu ama Lhagao Theng chu akhumlut peh a, mihem chu ama toh chengkhom a, hitia hi kinaitah a hinkho ana man a, ana kivop khom dinga chu. Hiche chu Pathen in mihem hi ama Lhagao Theng chenna dinga ana sah, akhut tah a ana sem, ana sahdoh in chu ahi nahi. Anina a church ahi ahile, atahsan te ho chu iga kiloikhom uva, Pathen thu iseikhom uva, itaokhom uva, Pakai lenggam na itohna diuva, ikiloikhomna diu houin chu ahi nahi. Number one, itahsa ahin, number two, church ahibouvin ahi. Hia chu Pathen Lhagao chu hoiya um ham, hoilaiya um ham iti ahile, nangma a Pathen Lhagao cheng, nangma a Pathen Lhagao um, hiche chu nangman nahinpi pa chu, nangma changseh sanga atahsan te ho kiloikhomna pa chu important ahi dan chu. Chulaiya chun kimun, Lhagao hin mun lhentum aneipon, houin sah a umpon, alhungpon, mihem chunga um jo ahi, lhung jo ahibouvin ahi. Chule, numei pasal jong akhan dehpoi. Hiche nia pat chun, vangam chabi chu mi jouse a dinga hon ahitai. Pathen thangvah in umhen. Pentecost nia kipatna chu, vangam lut theina chabi chu, nanga dinga jong, keia dinga jong hon a um ahitan ahi. Chuche ho dinga, Pakai Jesu Christa thutep hung guilhunna, ikipanau number one ahi. Masang laiya chu, Jerusalem temple a thempu lenpen pa in chonset thoidamna ding abol jia, akikah lah a thempu hon hitobanga chu abol jia, milham ho, mimal ho chu koimacha ama le ama chonse jongle, Pakai, nei ngaidam in tia ama le aman sacrifice ahilouva le confess abol theilou chu. Thempu khat in bou ataopeh a, thempu lenpen pan mi jouse a dia taona amanpeh a, thensona abol ji chu. Amavang, hiche Pentecost nia pat na chu Pakai, michonse kahi nati thei tah, Pakai nangaidam thei tah, keima hitobang mi kahi tia Pakai koma nache thei tah, Pathen in nangaidam thei tah, Pathen le mihem kikah a chu daltanna banglai chu alahdoh a, Pathen in mihemte ahin mu a, mihem in Pathen chu imu uva, hitia hi connecting ihin bol thei kit u chu. Pathen thangvahna um hen lang. Sopite ho, hijeh a chu Lhagao Theng chungchang thu lou diu na hile, houbung ho a dinga Lhagao Theng angaichat dandan chu, Pakai, nanga konin Lhagao Theng kangaichai, nanga konin thahat kangaichai, ti hi itaona u ahi. Lhagao Theng chungchang thudol hi study kabol a ahile, John a hin akichen pen in kamu in. Hilaiya John a hi vetna ahile, John bung 3 chang 5 a hin, Lhagao hi penthahna lhagao ahi ti chu. Lhagao kiti hi moh lhagao moh mu louvin, mihem dinga penthahna lhagao ahi. John bung 14 chang 17 chu vet kit na ahile, thutah lhagao ahi, ati kit chu. Abana, John bung 16 chang 14, 15 chu vetna ahile, Jesu chungchang thu seichena pang ahi, ti chu. Jesu Christa chungchang thu eiho eiseicheh peh u, mihemte seicheh peh a pang ahi. Hijeh a chu Christian te sunglam le polam sempha a pang chu lhagao ahi, ti chu. Tunia hi, ipolam hinkho hihen lang, isunglam hinkho hijongle, eisempha uva pang jingjeng chu koi ham itile lhagao chu. Hiche lhagao hi important ahi dandan chu, ikikhen poupou uva le theilou ahi. Hijeh a chu Pentecost nia Peter thusei chungchang chu iga vetna ahile, Peter chu Bible chang ni ve leu chun, 11 ho toh dingkhom un, aw gingtah in, ati chu, aw gingtah in thu aseijin. Athusei japha ho jouse chu alunglai gil u chun lhagaovin na atongin ati chu. Ama thusei ja ho jouse chu alunglai gil uva lhagaovin na atongin ati chu na. Alunglai gil uva lhagaovin na atongin, Christa thu alunglai gil uva ahetsah phat in ati chu. Peter in alunglai gil uva tabanga hetsahna chan gei chu Lhagao Theng natoh jal a hetsahna anei phat uvin, achonsetnau chu ahin kihet un, alungsung u hema kisun bangin ana tan ahi, ti chu. Miho chu ipi ham ti kihedoh lou, alunglai gil uva lhagaovin na ahin toh phat chun, michonse ahi ahin kihet uvin, alungchang u hema kisun bangin natna ahin nei tauvin. Hiche natna anei phat u chun, asudam ding chu thil dang aum tapoi. Seijui ho koma chun, sopite, i kati diu hitam atiu chu na. Hilai chu a main point khat ahi de. I kati diu hitam ati ahile, hilaiya Bible chang bung 2 chang 37 lang chu ve leu chun kichen tah a imu diu ahi nahi. Achonsetnau chu ahin kihetdoh un, alungsung u hema kisun abang tan ahi. Seijui ho henga chun sopite i kati diu hitam atiuvin. Chulai chun Peter in asei chu. Peter in aseina a chun, nalunghei uvin lang chonset ngaidamna dingin Jesu minin baptize chang un atin ahi. Hiche a chun Lhagao Theng chu nachan diu ahi atin ahi. Hiche a chu Lhagao Theng nachan diu ahi ti chu. Chukah chu ilungthim in gave kit leu hen. Ipi um am? Pakai Jesu Christa hinkho chu ga nung vet u hitin. Jesu Christa ahung pengin, hinkho ahin mangin, chulai a aman, mature tah a, Pathen in angansena kin ho chu, a practically a chu, aman, hitia chu face ahin bol ding, ahung lhun phat chun, ipi abol tam iti ahile, akimaitopi ding phat in, achen, John khut a baptize aga chang e ti chu na. John khut a baptize aga changin, hilai a chun John jong chu aman Pathen chapa ahi chu ahet jeh in, ama akiphalam in ahi. Keima nangma khut a kachan ding chu isoh a, ibola nangma keima koma hung nahim ati ahile, Pakai Jesu Christan, hisah poupou tan, chonphatna jouse ahitai, isuhbulhit diu ahi, ati ahile. Hiche asei jou phat na chu, John in ama thu hilouva, Pakai Jesu Christa thu a chu, John in Pakai Jesu Christa chu baptize achansah chu. Mihem thu hilouva, ama thu a chu, aman baptize achansah chu. Kalungthim a kagel khat chu, keipa hi thempu ahin, mi thoiya pang ahin, ama adamlou phat le hin, hung taro, hung taro, tia eikou ji chu. Kaga che a, hung tou ta, hung tou ta, ata, vohcha mul khat khu achoi a, hiche hi cho jin ata, eichoisah a, aman akithoina ding thu chu asei a, kei eijuisah a, ken ama chu kathoi chu. Kaneo lai a na. Hiche a chu kathoi jou phat na chu, che kom tang, ati chu na. Aphatai ti chu. Hiche tobang a chu, Pakai Jesu Christa jong hin abaptize chan ding chungchang a hi, ama mop, ama lamkaina a hi, John Baptist hi baptize akichansah chu. Kahet khel louva ahile na. Hiche dinmun chu ahi. Ahile baptize chan hi, ichan geiya thupi ham? Mi loi khat in twi kilut hi jong le khoh loupi ati chu. Ahivanga chu Bible in, helouva chonse ho vang kingaidam ding ahin, henasa a chonse ho vang kingaidam lou ding ahi ati chu. Hiche tobanga chu Pakai Jesu Christa amatah, Pathen cha hia baptize chan lou chu banga akhohsah a, nangin kichang lou jong le khoh poi nati chu itin sei thei ding ham? Seilou ngai hi chu na. Hiche a chun, baptize chan akhoh dan chu, Pakai Jesu Christa baptize achangin, achan jou chun twi lah a kon ahung potdoh in, ahung potdoh jou chun van got akihong e ti chu na. Van got akihongin, Pathen Lhagao vakhu limin ahung kumlhan, ama chunga chun achongin, ama hi kachapa deitah ahi. Declaration chu na. Kiphongdoh ta chu. Koimacha anga kisel thei talou. Ama hi Pathen chapa ahi ti chu chunia pat na chu declare chu. Kiphong thengset jing chu. Hiche a chu ivet na hile, hitobanga Pathen loupina ho hi iti sumil uva baptize chan da diu ham? Jesu Christa baptize achan masanga chu thil kidang abol am? Ana damlou damsah am? Athil jat chom chom abol am? Bible a reference hoitah a pehna vang aumpon ahi. Thusim a chun um jong um maithei, um jong umlou maithei ahi. Ahivanga chu, Pakai Jesu Christa in baptize achan jouva kipatna thil kidang abol ho, ana damlou damsah ho, thil jat chom chom abol ho hi, baptize achan jouva patna Bible a record hung kibol pan a, tuni chan geiya eihon jong, chuchu ihet uva, isimdoh jing uva, apply bol u ahi. Sopite ho, Jesu Christa lhangvum a puitouvin aumin, ahung kumsuh in, Galilee dil len panga ministry ahin panin, na jat chom chom ahin tongin. Chua chun, adamlou adamsah in, athi ho athoudoh in, jat chom chom in mihemte ho, vaicha genthei hahsa ho, an neh tui don apen, mi 5000 avah avan ti ho chu aban ban a hung chal chu. Veu te sopite ho. Baptize achan a kona chu, ama a Lhagao Theng thilbol theina thahat hung kipe hi chu na. Kasei nom chu. Baptize achan jouva patna chu, Lhagao Theng thilbol theina chu ama a hung lutna, aman cheh chu ahin manchah a kona chu, a ministry hi lhasam lou hela kal ahin sona, Satan in iti suh jongle asuh ling jou lou. Satan kakoma konin pot in ati thei ta chu na. Pathen thangvah in um hen lang. Kalungthim a kageldoh chu, Maokot langa ka um a, Gampal toh, Kasung toh, Saihapho, Christmas New Year, Crusade toh, Christmas New Year toh kagop uva, kan bol uva ahile, Christmas le New Year kikah a hi camp crusade kan bolna uva hi, taona kan man uva ahile, Saihapho a houbung pastor pau Thanglet kitin tin. Ama chu taona kaman, kaman, kaman uva mi ijat ham apengthah ta, ama chu kilhua tha thei lou chu. Chomkhat jouva hi hung thi ta chu. Chua chu achate ho koi koi hon, hepa, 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 ta katho tau. Ithama lou ngoi deh dun tin chat lo talou chu. Kei jong chu kalungthim a hi ipi ham kichatna khat kanei chu. Ahivanga chu chedoh uvin kata kanodoh uva. Ama chu katoh a, lujang katoh a, Pathen henga katao jeng chu. Pakai, nangman mithisa ho jong nathodoh ahi. Chule damlou ho nadamsah ahi. Ipi tia la nalhachapu hi chulai muna hi, hitia hi hinkho man hitam. Na Lhagao Theng thilbol theina hin sulang in lang, hin suhah in kati chu. Hiche a chu insunga kadop lut uva, mei koma kalupsah uva, avel vel a ta chu taona kamanpi uva le, hung hah, ol ol a hung hah chu. Chomkhat pi chu hita ngoi hen hun jenga um a, hita chu um ahi. Ahung hah doh jouva hi, ipi nati ham ta counseling kabol a ahile, aman taona nahin man uva, hatah uva nahung tao peh nung chun, nungah ni hin, satin eikhuhpeh lhonin, hiche gampalte luikhuh langa hon ipui lhon tai ti chu. Satin khuhpeh lhonin luikhuh langa ipui lhon ti hon isuhpui, isuhpui, isuhpui uvin, phot lol louvin, amani chu ahung kicha lhonin na, amani jam lhonin chua kona chu kahung hah doh ahi ti chu. Aumdan chu Pathen henga hatah uva kitao phatna chu Satan chu chemang ding dan chu. Kageldoh khat chu, kakho uva chulai a, kapu Thangkholun ho jong hin ahet diu ahin. Jangngam kiti chu Mulam ahin, keiho Songphal kahin, aman hepu, hepu eitin. Khatvei hi Maokot a pat a kahunga interview kabol chu. Ahile Ngam, iti dan a nang hi khoikai kol langa khu aphat phat le gamang ji nahim kati chu. Thilha ten apui mang jiu chu. Chua chu ama hin hepu, hina chu, iti vet u le, chua pat a ivet le kol ngan chang hina hivanga chu, igache le, mi taona anom anom bou chu me ti chu. Nikhat hi ama jong ahung nungin, ama Women Society chairman hi chu. Chulai a chu pasal ho jong chairman a pang nalai chu. Chua chu ama hin, houin a ta pulpit a kadin lai tah hin, amaho ipui hon ti ho chu ahung kit uvin. Sakol ahung tou uvin, leitol a sakol anga uvin, amaho chun kot beng a anga uve ti chu. Hiche phat na chu ama hin, tao nouvin, tao nouvin, tao nouvin ati ahi. Ipui ding mi ahung kit tai ta, tao nouvin ati, taona haman a man uva ahile. Hiche phat na chu taona ahin man u chun, hiche taona ahupa hin, window lah dong a kikap sau sau jeng e ti chu meikhu bang hin. Hiche phat chun amaho kicha uvin idalha uve ti chu. Kagel a ahile, Pathen henga taona pi hi ichan geiya hat ham ti chu, ama a kona experience kamu khat jong chu chu. Hiti chu ahi. Hia chu kasei nom chu, chulai Bible chang in phah nau te kitoh a kasei nom chu, tunia hi ibola ikisun lal diu ham? Ibola ama khu taodam ahitai daldal diu ham? Ahilouleh ama khu vision nei ahitai daldal diu ham? Ahilou ama khu hitabang healing nei ahitai daldal diu ham? Ibonchauva healing inei u chu. Ibonchauva healing inei u chu. Namanchah lou jeh hi chu. Mangcha tah nanei ding hi chu. Ibola namanchah lou ham? Min eipe ta a, baptize nachan nia chu, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina baptize nachan nia chu, Pakai Jesu Christa banga chu, nang jong Lhagao Theng chu nakipe ta chu. Hiche Lhagao chu nasuhhatna dinga nangma khut a um hi chu la. Ibola nangman mi nadal lele ham? Ibola mi dal lele diu ham? Henge, tulaiyin ministry a nei jong aum nai. Ahivang chu amaho jong kasei se deh poi. Anei le nei tauvin ti khoh poi na. Pathen a kona gift jong himai thei ahi. Ahin, Pakai Jesun nangho khat le khat kitaopi uvin ati hilou. Ibola eiho kitaopi lou? Thil nasatah bol thei. Kei jong kana kisun lalna sot in. Singngat lang gam beh kapoh lai ahi. Hiche experience chu kinei lou. Ahilou ahile, mi a dinga hi chan gam a hi powerful tah a hi thil hung kilang ding hi expect kana nei behseh lou chu. Eigel a chu Billy Graham te ho loi, ahilou le adang dang te ho loi, amaho bou khu Pathen amanchah a, amaho chu powerful tah a taona aman uva, Pathen asan dinga chu nakigelna kom um ji chu. Ahile khatvei hi, Phungtha langa nicheng ho khat hi Singngat gam beh kapoh ahi. Anu le apa le mi phabep khat in gollhang hiu hiu khat ahin pui u chu. Ahin pui u hi ipi tamo ta kipah tah a ka welcome ahile, hiche nachapa hi gam a lhai ji, peng ji, kitom ji, lha thum lha li ahitai. Kadou le hile louva, kahahsa kasah uva, kahin pui u ahi ti tau chu. Kalungthim chu ping ati chu. Iti dan a chu kei koma ahin pui u ahi ta o kati. Anu le apa chu le eitahsan dan dan chu na. Ama koma kipui le dam inte ti di dan hi chu. Ahile tabanga lhai jinga, kitom jinga um kiti chu, kei chun i kalo ding ham ti chu kagel a le kalungthim chu kakisong jou tapon. Ahijongle amaho chun kadalhah pi nahi jenge atiuvin. Chuche chu ken jong gollhang phabep kapuijin. Amaho chu kachinsah in, Adang imacha umpoi. Bible in, ipi hile kamin a nathum uva le ati, lunglut tah a natao le ati, ajongle keiman nahi, thil nasatah bol thei dinga keiman ngansena kapeh nahi ati. Achuti ahile ipi ham, kati chu. Hijeh chun Board of Deacon ho kakou ji, jingkah le houin a kataopeh u, sun le kakou ji, houin a kataopeh u, nilhah le kakou ji, houin a kataopeh u. Hitia chu ken jong kachangval a chu kache jia ma kataopeh ji. Hitia chu kahin bol uva ahile, Sunday ni jingkah ahi, Monday ni a athah a ja, akit Sunday ni jingkah ahi, kakot ahung kiu chu. Pastor pu, pastor pu tia kakot ahung kiu a, ipi ham kati le, kadam tai ti chu. Hallelujah. Katahsan pon, atahtah nasei ham, najou nom nasei ham kati. Kadamlou le iti kahung ding ham, ati tah chu, kakou lutna insunga katou khom hon. Ipi nadei ham tahi kati le, tui kalut nom e ti chu. Pastor pu tui nalutsah in ati chu. Pathen lungsetna chu, hiche ni chun Madrasi ho khat hi, ama jong tui lut nom khat in aum. Madras ho khat hi. Amani chu tui kalutsah uvin, chunia kipatna adam chu damtheng sel, ji anei a chao nei tah, Pathen thangvah in um hen lang. Kagel chu, pastor kahi jeh jong hi hilou maithei ahi. Ahilouva ahile, alhacha khat kahi jong hi maithei ahi nai. Hijongle, atahsan khat in, lunglut tah a, Pathen tahsanna nei tah a, taona man chu thil nasatah bol thei ahi ti, hiche nia chu kan experience pan chu. Ahile, Moreh langa, kum 7 kum 8 cha neilou mi ni khat hin tol kachena ahi. Maicham nei sempeh ding ahi ti kit chu. Kei chun normal tah a maicham kahisah le, kagache le nilhah ahi, ipi maicham ham kati ahile, Pastor pu kakichen hon kal hi kum 7 kum 8 ahitan. Cha kanei hon poi. Cha kanei hon da taona nei manpi hon da ti kit tah chu. Achu phat na chu ken jong, hichong chu hiche experience jong chu kinei khalou na. Kahiti kigel le katouna chu ka ulchim longdoh jeng chu. Kajou jou kasei lou pi jong, ka inneipi jong kache hon chu. Ama jong hi, i vet chu lungdong tho ding dan chu. Ka ulchim longdoh jeng. Imacha ngai poi kata. Hoilai ham na bathroom u kata le lai kho heta. Kalutna. Kot kakikha khum a. Oging louva minute 10 tabang, 15 tabang, Pathen koma kakiphin kit ta chu. Pakai, tunia hi, kei kakijumso ding hi nang kijumso nahi. Chule hiche nathilbol theina kilan louva ahile, nang hi natahsanna min alhahsam ding ahitai. Nangma natahsanna lhahsam louna dingin, nangma hung kichoi anin katia. Taona nasatah a kaman ahile, Pathen in kalungthim a hi lungkot kihonna ahin peh a. Lungna vatah a maicham sem theina ding khat chu kanei chu. Chuche ken jong amani hi, hung hon tang, hon tang, taona mang tau te kata. Kigop nia, nupa teni taona kimanpi tabanga khu. Kadilsuhsah hon a, luchang hon a, kakhut katuh a, nasatah a Pathen koma taona kamanpi chu. Pakai, nangman leiset chunga hi, hingthei hon in lang, damthei hon in lang, leiset chung hin lo dim hon in nati chu ipi ham? Mihem nu le pa a kona cha le nao hinga, leiset chung lo dim dinga nasei ahin, amanin angaicha hon e kati ta chu. Pat an taona kahin manpi ahile, kalungna chu vahsot jeng. Kataona chu kihong penga kachai chu. Ahile, Pathen in itaonau asang e, ti chu kasei a kadalhah ta chu. An kaneh uva. Atahbeh a chu, lha ni ham lha thum jou ham khat na hi, ajipa chu hunga, gambih number 1 kapoh lai chu, hiche chu. Oi Pu Ngamthang in a bahar a kaum lai hin, hunga pastor pu, kanneipin nao vop tai hung ti chu. Pathen kathangvah ahi. Tun ama chun nao nei nei jin numei thum ham, pasal thum le numei ni ham khat anei tan. Aban ban in kitang lou hel anei tan. Hiche chu keima kichoi atna kasei ahipon. Pathen in ama tahsan mi ho hi, nang jong namangcha nom in, ama jong amangcha nom in, ibonchauva eimanchah nom u ahi. Amavang, eipeh u thilpha chu imanchah lou jeh uva chu, ahilou dan a kigel ihiuvin. Hichu chu hilou diu ahi. Pakai, ipi ham, ti hi Pathen koma idoh teng uva ahile, Pathen in natoh ding ahi. Hitabang experience jat chom chom chu aban ban a hung kinei jin. Ahin, hitabang taona iman ding teng le vang chu normal hilou ding ahi. Normal hilou ding ahi. Pathen koma ima jong kipehlut ding na. Pathen koma ima jong kilhan ding. Pathen a chu concentrate phatecha ibol lou uva ahile, itaona jong lut thei deh lou chu. Normal a taona aumin, ahilouva le ngaichat neiya taona aumin, hijeh a chu ivet na ahile, Tulai a hi, Pathen anganse, Pathen thempu ho, Pathen lhacha ho jong hi, Pathen in chuho dinga chu atumbeh a anganse ahin. Hia chu maicham semna imanchah uva, kina imanchah uva, ihi ho hi, eihon igeldoh lou diu ahi nahi. Pathen in thao anusa Samuel. Pathen in leng sepai lamkai dinga anganse Saul. Chua chu imudoh u chu. Bolthei lheh henlang, seithei lheh henlang, tongthei lheh jongle, Pathen anganse pan atoh dinga kin abolpa chu, nganse lou pan abol a le Pathen lunghang thotho chu. Hijong chu geldoh angaijin ahi. Ama khu nop bilbel in, seimo bilbel in, Bible bon sangtah simlou, imacha experience bon neilou, ama sangin keima tao lang kataona ngai jon tin, ama sang keiman sei lang seithem jong kate ti, seilou hol ding ahi. Eima pao a momo chu na chu chu, momo bou chu chu. Thempu dinna mun a ding kigo hih beh uvin. Ahilouva le thempu natohna a chun tong ding kigo hih beh uvin. Amavang, Pathen cha nahina a chun, nangma nahina direct chun, Pathen in boltheina thahat napeh pa chu mangchan kati chu. Athempu hina chu chu diu hilouvin, Pathen in eipeh pau, thilbol theina thahat eipeh pau chu imanchah uva, adamlou dinga jing tauvin lang na. Ahilou ngaichat khat nei ding tauvin lang. Hiche a chun nangma Pathen cha khat nahina chun bol in, Pathen amanchah thotho ding ahi. Chulai a hin, Peter in, nalunghei un lang, ati chu, lunghei number 1 ahin, chonset ngaidamna dingin Jesu minin baptize chang un, ati chu. Chulai vetna ahile, hiti chun, athusei kipah tah a sang ho jouse chu baptize achang un. Hiche ni mama chun mi 3000 in hinna akimu uvin ati chu na. Mi 3000 in hinna akimu uvin, amaho chu abelap tauvin ahi. Solchah bung 2 chang 41. Amaho chu abelap tauvin ahi. 3000 ho chun koi chu abelap u, mi 120 ho chu abelap u chu. Pathen thangvah in um hen. Hichun thil dang jouse ngaichat um jongle chu ngaichat thupi pen ahin. Hichea chun tahsan te ahitauve amaho chu na. Atahsan te ahinauva chun, atahsan ho ahung kikhom un, anei jouseu neilhangin anei tauvin ahi, ti chu na. Abonchauvin anei jouseu neilhang nei tauve. Solchah bung 2 chang 44. Anei agou ho joh un, mi jouse angaichat dungjui cheh in akihom un ahi. Solchah bung 2 chang 45. Niseh in temple a ti chu, kikhopna in a, houin a kikhom un, lungthim tho himhim neilouvin ati chu na. Bible chun ive leu chun, lungthim tho himhim neilouvin, ati chu. Amaho chun pan alauvin, Pathen thangvah in kilungset tah in aumkhom un. Hitichun niseh in huhhinga um ding chu ahung kibelap jingin, hitichun pengthah dihtah dinmun chu amaho aphatavin ahi, ti chu. Lungthim tho himhim neilouvin, Jesu Christa ti tailou, ahilou Pathen tailou chu lungdang gel louvin, amaho le amaho jong chu Pathen melin, Jesu Christa melin, sopi melin, heng le kom melin, apen bompi angailut pentah melin bou akimu tauvin, midang melin akimu tapouve, Pathen thangvah in um hen. Hiche chu houbung dihtah le pengthahna dihtah hinkho chu ahi nahi. Chule, Lhagao Theng natohna ahin, atahsante kipumkhatna akilangin ahi, ti chu. First Corinth bung 12 chang 13 chu ive leu chun, atahsante kipumkhatna chu akilangin ahi. Nam kithetna abeiyin, soh le sohlou aum chom pon, numei pasal khanna aum chom pon, Christa a chun pumkhat hina anei tauvin ahi. Galatia bung 3 chang 28 ive leu chun, kichen tah a eiseidoh peh u ahi nahi. Hijeh chun tunia jong hi, hilaiya kaikhom ho hi, Pathen tahsan lou hileu hen, nao Chongloi te, nao Haokip te, nao Kipgen te, nao Tangkhul te, nao Meitei te, ikiti diu chu na. Christa tahsanna hingkhom lou hileu hen. Amavang, Jesu Christa tahsanna hin phat uva chu, koimacha nam kithetna um talou, koimacha phung le chang kithetna um talou, ibonchauva lhagao twi khat idonkhom uva, sopi khat a ihinkhom uva, nang nalhahsam jongle kapohnatna chu la, nang nadammo jongle kagelkhoh chu la, Hichu ipi jeh ham itile, sopi khat ihinau pa, lhagao thisan khat ihinau, lhagao idonkhom nau pa chun eikankhom u ahi, Pathen thangvah in umhen. Hijeh chun tahsan chate lah a kihetthem louna um teng ahile, hiche chu Lhagao Theng natohna a kona suhmang ding ahin, mihem hi contradiction jong um ji chu mihem lah ahi. Masang laiya solchah masa ho khang laiya um da ahipoi. Ahivanga chu, hichu alhun tenga la amaho dilsuah a tao kit jiu chu na. Dilsuah a tao teng uva la Pathen alah uva Lhagao Theng natohna chu ahin kilansah a. Chuphat la chun amaho lah a chu, Pakai Lhagao vin natoh teng ahile, khat in keima kathem moi, khat in keima kathem moi ti chu. Thusim khat kasimdohna chu, Mizoram a hi Pathen tahsan tah mipa khat hin, ama hi Pathen a kingai tah mi ahi. Thil jouse hi Pathen a, thil jouse hi Pathen a kingam. Ahile miho hin gollhang chapang kisa go, kisa engse ho loi hin, hichepa khu kipathen mi sa e, hichepa khu ipi ti momo ngam veu te tiuvin. Nikhat amaho ache ache uvin, longkai asah ahi tiu chu. Hiche longkai asah chu asa, asan asah jou kon ta ahitan. He pu, na longkai sah chu hoina e venge tiuvin. Alauvin chua chun, akoma chemcha lauvin, akim lai tah chun asat tenpi uve ti chu. Hiche phat chun ama jong, acha tui lhahna dingin aphepse uve ti nai e ti chu. Acha tui thahna dingin, bom a dingin, acha tui bom dingin na, aphepseu nalai e tin, lunglhaisel in aseijin, alunghang pon. Hiche phat chun amahon ipi asei uvem? Hichepa vang Pathen mi momo ahi. Ipi lo vang vang kijou poi. Ipi akisei vang kijou poi. Ama hin chamna Pathen aneijin, lungmonna Pathen aneijin, mihemte ho chunga lunghan louna ding lungthim aneijin, miho le ama kikah a hin, Christa chu palai in apang jinge tiuvin. Chua chun amahon adalha tauve ti chu. Hia chu mihem ho hi, eia dinga hi, Pathen lhachanna kahin tohna a jong, keima experience a hin, obstacle tamtah aume, struggle tamtah aume, hijongle akivepen chu Pathen in adeina dem ti pa chu. Pathen in pha asahna dem ti pa chu. Kalung agim khon teng tenga la Pathen koma kataova kal kason louva, alunghangsa kahi chu. Ahivanga chu, Stephen in, ama tha dinga ahin dallon uva, songa selai uva chu ipi ti ham itile, songa sem ho khatcha avet loupi chu la. Songa sem ho chu koimacha amu loupi chu. Chunglang avetna ahile, vankot kihonga, Jesu Christa Pathen angsunga adin bou chu amu chu. Hichea chu aman Pathen amudoh ahi. Hitabanga chu gentheina hahsatna chunga hung lhun tenga ahile, miho ivetna ahile, aman hiti bol le hiti bol ding, ahin hiti sei le hiti sei ding, tia chu revenge bol ding chu kigosa chu. Amavang, Pathen ivet tenga ahile, Pakai Jesu Christan, amahon abol u ahepouve, Hepa ngaidam in, atipa chu lhung thei chu. Hia chu hiche dinmun chu Christian dinmun ahi nahi. Sopite ho. Tun jong, kagel ji chu, Kuki Baptist Convention, ikivaihomnau hi, New Lamlen a hi um chu. New Lamlen a um e kati chu, chulai muna Doctor Holngam, Reverend S N Gangte, chule milui ijat ham, Pathen lhachanna tong ijat ham, um a chu. KBC dinga chu chulai a thu um chu na, hilai bul um chu. Ahile, Central Church lah a kiphut masapen chu hoilai houbung ham o itile New Lamlen chu na. Tuhin, nahon hin chonkhel chet taleu chun, naho jeh a houbung tamtah kipal di chu. Nahon hin bolkhel that taleu chun, naho jeh a hi mi tamtah hi lhu di chu. Hia chu lhuh theina dinmun kahin, hat theina dinmun kahin, miho kihil theina dinmun kahi. Thessalonica houbung mite, Paul in asei banga chu Achaia le Macedonia mite ho dinga ti chu na. Hiche tabanga chu naho hi, ngol tah a, imacha kahipoi tia, ahilouva le imacha louva kigel a, um thei nahipouve. Hiche lai houbung hi, abul nahiuvin ahi. Kingaina nahiuve. Ahivanga chu, Greek te ho le Juda te ho banga chu, chihna a vang Pathen hol lou ding. Danthu a Pathen hol lou ding. Ngolthatna Pakai Lhagao Theng chu kou kouva, Pakai Lhagao toh kiloikhom ding chu Pathen lunglhaina ahi. Hiche laiya administrator a pang ding chu Lhagao Theng hi chu. Chule Pakai Jesu Christa hi chu. Hichea chu seijui te ho chu, koimacha diploma pass ti jong kihe khalou na. Ahivang chu amaho kongtol chu, hung kitol, hung kitol, hung kitol a tunia hi, vannoi leiset khantou dungjuia chu, houbung sunga jong, pastor ding, board of deacon ding, in ti tenga ahile, kive jep ta chu na. Ichan gei degree anei am, ichan gei background anei am, ti ho kive ahi. Pathen lungset in tun, Kuki Baptist Convention hi, pastor jong qualified man nei tauve. I pastor pa jong qualified tah ahi. Chule adang dang a jong ahi. Hia a chu ama hi, itosut diu hilouva, atoisot louva ahile, houbung chu khangtou ding chu. Isei jing diu katahsan in, Korea houbung ho, a pastor pa sot dan u ichan gei a sot louvam. Kum khat in, HN ahilouva le tabanga, ipi ham, number 4, ahilouva le H nei ho, damlou ho, research bol dinga hi Calcutta a ni 15 kaga um chu. Mi khat in ei sponsor a. Ahile cha hi kava ahile Korea mi khat, numei khat hi kaga kimupi chu. Ama hi company khat a na atongin. Ama chu kadoh ahile, "Sister, nangho lang Korea gam hi akhangtou lheh e kitin, nakhantouna bul khat neiseipeh in," kati chu. "Nakhantouna abul hi neiseipeh in," kati le, "Tamtah um nante, hijongle tuna kasei nom chu, keiho hin Pathen number one in kaging uvin, anina a ka pastor pau ka support uve," ati chu. Pastor pa hi koimacha seise ding ka um pouvin, koimacha dem ding ka um pouvin, aman eitaopi diu chu ngah lala ka um u ahin, aman eihil diu ngah lala ka um u ahin, hijeh a chu ka pastor pau chu hat cheh cheh, hat cheh cheh, hat cheh cheh a, Pathen lhagao vin ahin umpi tenga ahile, keiho jouse dinga chu damna soh ji ahi ti chu. Pathen thangvah in um hen lang. Hiti chun eihoulimpi in ahi. Hijeh a chu amaho khu idoh ahile, keiho pastor pa number one, ti ve tauvo na. Pastor jouse lah a keiho pastor pa number one. Khatna chu adoh kit jongle keiho pastor pa number one. Chuchu hi jing jeng chu. Chuchu ahin. Chujeh a chu eiho jong hin, chulai a hin Lhagao Theng natoh chomcha gasei ute chaina in. Ahil lhang ahi. John bung 14 chang 26. Imama jouse kahin hil ding nahi, tin ana thutep in, hijeh a chu mi khat chu apenthah tenga, lhagao ama um tenga ahile, Pakaiyin ama, hiche lhagao chun ama chu ahil a, hitia nachon ding, hitia nache ding, hitia nahil ding chu aumsa chu. Eihon Pakai lhagao in eihil pa a thu a inun lou jeh uva hi, ichonset jiu chu. Hiche pa chu inun u ngai ahi, chomcha chan hin sei inge. Lamkai ahi, ti chu. Rom bung 8 chang 14 ive leu chun, Pathen lhagao kaihoi a um jouse chu Pathen cha ahiuve, ti ta chu na. Pathen lhagao kaihoi a um ahitauvin, akaihoi a um ho chu Pathen cha ahitauve. Koi in min vo nau, Pathen chate ahiuve, ivangpha uve, ti chu na. Koi in min vo nau tan tam ital, Christan eimin vo nau ati kit chu na. Pathen thangvah in um hen lang. Koimachan eimin vo nau ahipoi, Pakai Jesu Christan eimin vo nau. Kikot tana tua hi Pathen cha hina chu, Jesu Christa toh Pathen cha hikhom ahitai ti chu. Eiho jong inom uva le, ithao nom a. Hichea chu Pathen cha khat chu i kati ding ham ti pa chu pan kila thei ding ahi nahi. Pathen lungdei a hin ding chu Pathen adei ahi. Athumna a mi hepi a pang ahi. John bung 15, chang 26, 27. Jesu Christan eihetchetsah u chu, Jesu Christa eihetchetsah u chu koi ham? Pathen lhagao chu na. Pathen lhagao in, ama hi Pathen cha ahi, ama Jesu Christa ahi, ti pa chu, hiche lhagao chun eiho eihetsah u chu. Hijeh a chu, ken kanei tai, Christa iti thei jouva, Jesu Christa jal a chu hinna inei jouva, tunia Abba, Hepa iti thei u chu. Old Testament phat laiya chu, Juda te ho phat laiya, Greek te ho phat laiya chu, koimachan Abba, Hepa ti thei lou chu na. Amavang, Jesu Christa phat hung lhunga, Jesu Christan, ama toh kikot tana cha hina eichan phat uva chu, Abba, Hepa ati uva, Pathen koma itao thei uva, Pathen koma ama toh kihoulim thei u chu. Pathen thangvah in um hen lang. Achaina in, Lhagao Theng natoh nunung pen chu ipi ham? Lhagao Theng natoh nunung pen chu, houbung suhbukim, chamkimsah chu ahi. Ephesi bung 3 chang 16 ma pat a 21. Houbung chu ol ol a, Christa hung khang ding. Christa banga achamkim jou phat le chun, Lhagao Theng natoh chu kichai ding ahi nahi. Christa banga achamkim jou phat le tia ahile, a conclusion khat ngai nalai chu na. Hia chu tua chamkim lou lai hin, achamkim phat le Lhagao Theng natoh chu kichai ding ahi. Ahivanga, hibang sea powerful tah Lhagao Theng chu ipi ham, Lhagao chu ipi ham? Ama hi Christa kipana thupha seidoh theina tha kipe lou chu na. Ama chu Christa kipana thupha seidoh theina tha kipe lou ahi. Eiho eikipe uve. Achaina nikho ni le amaho chungchang thu chu eihon itan kit diu nalai chu. Hichu Pathen cha Jesu Christa kikot tah a iumnau melchihna pa chu chu. Hia chu eiho hi, amo hin hin ihipouvin, tu ihin u hi, hin vangpha ahiuve, Pathen phattheiboh mong mong ahiuve, Pathen cha mong mong ahiuve, lhasam thei ahipouve, pan ilah diu ahi. Eiho jal a Pathen chu kipah ding, eiho jal a Christa chun Pa koma kipana seiya eiseidoh jing diu ahi ti hi, tuni jingkah a Lhagao Theng chun atahsan ho akipumkhatsah ahi. Eikipumkhatsah u Lhagao Theng chu sunoh pou tin, suhat jing u tin, mangcha u tin, hatna nei u hite. Pathen in athu iseidoh nau ibonchauva ding.